¿Cuántas veces has intentado crear algo creyendo que tu mente lo lograría, pero el corazón te decía lo contrario? La creación solo sucede cuando tus pensamientos están alineados con tus sentimientos. Los pensamientos son el lenguaje del cerebro y los sentimientos el lenguaje del cuerpo. Cuando estás actuando desde lo que piensas, pero tu sentir va en dirección opuesta, el campo no puede responder de forma coherente. Pero cuando pensamientos y sentimientos van en la misma dirección, se activa una antena de coherencia y nos encontramos en un nuevo estado del ser. Hoy te guiaré en un viaje hacia tu coherencia interna. Te invito a encontrar una postura cómoda, ya sea sentado o tumbado. Si estás sentado, apoya bien los pies en el suelo, sintiendo su conexión con la tierra. Si estás tumbado, permite que el cuerpo se entregue completamente a la superficie que le sostiene y siente toda la espalda en contacto con el suelo. Cierra los ojos suavemente y ahora lleva tu atención a la respiración. No tienes que cambiarla, solo obsérvala. Siente cómo en cada inspiración el aire entra y en cada exhalación el aire sale del cuerpo, de forma natural, sin esfuerzo. Con cada inhalación te llenas de nueva energía y permite que en cada exhalación se libere cualquier tensión de tu día y de tu vida. Sigue centrado o centrada en esta respiración lenta y profunda, porque quiero explicarte la razón de trabajar tu pecho para liberar tu mandíbula. Imagina por un momento que el corazón tiene un escudo protector. Este se llama pericardio. Es una membrana elástica que envuelve el corazón y lo ancla a tu cuerpo. Cuando sientes miedo, estrés o sobre todo cuando vives en incoherencia, es decir, cuando tu corazón siente una cosa, pero la vida te obliga a hacer otra, este escudo, este pericardio, se contrae para proteger tu centro vital. El problema es que el pericardio no está aislado, está conectado por una red de tejidos llamados las fascias, que son, para que te hagas una idea, como un cableado, cables que suben desde tu corazón, por el cuello, las cervicales, hasta llegar a la base de tu cráneo y tu mandíbula. Cuando estás en incoherencia, tu pericardio se encoge y tira de esos cables hacia abajo. Tu mandíbula, para resistir ese tirón, para ayudarte a aguantar la situación que te duele, se cierra con fuerza. Y el bruxismo es tu cuerpo intentando sostener una carga que tu corazón ya no quiere llevar. Hoy vamos a darle permiso a tu corazón para que se relaje. Cuando el pericardio se expande, la tensión de tu boca deja de tener sentido y simplemente se disuelve. No decir lo que sentimos o vivir una vida que nos gusta, que no nos gusta, tensa el pericardio. En esta meditación puedes escoger entre hacerla sentada, tumbada, tal como estás, o si te apetece, puedes ponerte de pie. Te invito a que dejes que tu cuerpo se exprese libremente, sin expectativa. Si necesita soltar cualquier movimiento, permíteselo.
Y ahora imagina que de la planta de tus pies o de la base de tu columna si estás estirada, nacen unas raíces que van creciendo fuertes y profundas, extendiéndose hacia el centro de la tierra, conectándote y anclándote firmemente a ella. Una vez sientes esta conexión, te invito a mover una de tus manos hacia el corazón y colocarlo suavemente sobre él, justo en el centro de tu pecho. Siente el calor de tu mano, la suavidad de tu piel, siente tu respiración, siente el latido que te da vida y visualiza tu corazón latiendo. Este corazón está protegido por una fina membrana llamada pericardio. Imagina que esa membrana es como una armadura, la armadura de tu corazón, pero es una armadura elástica que a veces se tensa y se vuelve rígida y dura para protegerte. Siente cómo debajo de tu mano tu pecho se expande suavemente en cada inhalación y se relaja en cada exhalación. No hay necesidad de forzar nada, a tu ritmo, tu intensidad. Y te invito a que prestes atención en este momento a cualquier sensación de esta zona, la zona del pecho. Quizás sientes una ligera opresión, rigidez, o tal vez sientas una sensación de ligereza y de apertura. Sea lo que sea, todo está bien. Simplemente siéntelo y obsérvalo. Ahora, muy suavemente, permite que tu cuerpo se balancee poquito a poco. Haz un pequeño balanceo adelante y hacia atrás, como si fueras un junco metiéndose con una brisa muy suave. Al balancearte ligeramente hacia adelante con una inhalación, visualiza que te abres a tu verdad, que tu corazón se abre a lo que realmente siente. Y al balancearte suavemente hacia atrás con la exhalación, visualiza que sueltas todo eso que ya no te pertenece, eso que ya no resuena con tu auténtico ser. Permite que tu corazón se expanda y se recoja en cada movimiento, como si respirara por sí mismo. Tú eres tu corazón. Adelante me expando y hacia atrás me contraigo. Siente este movimiento con tu cuerpo y báilalo. Y mantente en esta ola de movimiento y siente este movimiento en todo tu cuerpo, dejando ir tu cuerpo junto a tu respiración. Ahora manteniendo una mano en tu pecho, coloca la otra mano suavemente rodeando tu garganta, sin presionar, solo con un contacto ligero que transmita calor. Siente el calor de tu mano encima del cuello y nota el suave pulso en tu cuello. Nota la vitalidad que fluye por ese canal. En una mano sientes el latido del corazón y en la otra tu pulso.
a través de la garganta. Ese fluir de energía. Inhala profundamente y en la siguiente exhalación abre suavemente la boca, como si fueras a dar un bostezo muy grande. Estira los músculos de tu mandíbula sin forzar, que sea armónico. Y ahora, mientras mantienes esa apertura suave de la boca, imagina que vas a dar un grito potente, un grito que sale desde lo más profundo de tu corazón, pero que no emite ningún sonido. Es un grito silencioso y siente como esa energía quiere liberarse desde tu pecho, pasando por tu garganta y saliendo por tu boca. Repítelo 3 veces. Abre tu boca. Imagina el grito silencioso y grita desde el corazón. Observa cómo este grito viaja por tu garganta y sale por tu boca. Observa todo ese flujo, toda esa energía que se ha movilizado saliendo de ti. Repítelo otra vez y otra vez más. Inhala y exhala profundo, abriendo la boca, soltando ese grito silencioso y siente como todo tu cuerpo se libera, te liberas de todo eso que ya no forma parte de ti, de eso que quieres soltar. Con cada grito silencioso permite que la tensión acumulada en tu mandíbula, en tu macetero, en tu sien, se afloja. Siente toda la musculatura de la cara, cómo se afloja. Y es como si el pericardio en el corazón estuviera comunicándose directamente con tu mandíbula, diciendo: está bien soltar, está bien hablar, está bien expresar y gritar lo que soy y expresarme desde lo que soy. Y ahora, poco a poco, vuelves a colocar ambas manos, una sobre tu pecho y otra sobre tu ombligo, y siente la conexión entre tu centro emocional, el corazón, y tu centro de poder, el plexo solar, el ombligo. Permite que la energía que has movido se asiente y se integre en todo tu cuerpo. Siente cómo se va integrando. Y respira profundamente 3 veces y con cada exhalación siente cómo te enraizas más y cómo tu ser gana serenidad y coherencia solo por ser. Cuando estés lista y hayas acabado estas respiraciones, puedes empezar a mover suavemente los dedos de tus pies y de tus manos. Gira suavemente la cabeza a un lado, a otro lado. Mueve todo tu cuerpo. Y acaba cruzando los brazos en tu cuerpo, abrazándote. Y siente este abrazo. Siéntelo profundamente. Y mientras te abrazas, recuerda que tu corazón tiene una voz propia. Y esta herramienta te sirve para escucharlo y permitir que se exprese con más libertad. Ahora, si lo sientes, a medida que acabes de abrazarte, sin pensarlo, sin salir de este estado,
Coge una hoja de papel y un bolígrafo, un lápiz, colores, lo que tengas a mano, y dibuja o escribe lo que salga de tu corazón en este preciso instante, sin pensar, sin pasar por la parte mental. Solo exprésate.